Дьокуускайга Уһук Илин регионнааҕы ыччат правительствотын холбоһугун төрдүс съеһэ үлэтин саҕалаата. Тэрээһин үс күн устата барыа. Манна Дальний Восток регионнарыттан отучча кыттааччы кэллэ. Съезд үлэтин Лена Ефимова сырдатар. Уһук Илин регионнааҕы ыччат правительствотын ассоциациятын төрдүс съеһэ Ил Дархан администрациятын баһылыга Юрий Куприянов эҕэрдэтинэн саҕаланна. Тустаах тэрээһин сүрүн соруга уопут атастаһыыта маныаха сыл устата ыытыллыбыт үлэни анааран көрүү буолар. Регионнар икки ардыларынан тугу үлэлиирбитин атастаһан уонна туох санаалаахпытын атастаһан, инникибитигэр хайдах ыччат правительстволара үлэлиэхтээхпитин, ханнык боппуруостарга күүспүтүн уурарбытын быһаарыахтаахпыт. Санатан эттэххэ, Саха Республикатын ыччатын правительствота дойду уон бастыҥ правительстволарын иһигэр киирэр. Кини үлэтэ үрдүктүк сыаналанарын туһунан съезд үөрүүлээх арыллыытыгар делегаттар бэлиэтээтилэр. Ярким примером перетока кадров с молодежного правительства в органы власти как раз является Республика Саха-Якутия, начиная с его первого руководителя Мариничева и заканчивая сегодняшним кадровым составом, которые очень плавно, совершенно профессионально включаются в работу органов власти Республики Саха-Якутия. Быйылгы съезд орто дойдуга ыытыллар «Синергия Севера» Уһук Илин регион ыччатын форумун кытта биир кэмҥэ түбэһэн, ыччат правительствотын чилиэттэрэ форум кыттааччыларын кытта тэҥҥэ үлэлэһиэхтэрэ. Маныаха сарсын пленарнай мунньахха Егор Борисовы кытта ыччат сайдарыгар сүрүн ыйытыылары дьүүллэһиэхтэрэ. Билиҥҥи эдэр ыччат интернетин көмөтө баар буолан, холобур, олус сайдыылаах түргэн тарҕан диэн этиэххэ наада. Ол баҕардаҕына, наада диэтэҕинэ, онтукайын ситиһэр уонна иһитиһэ сатыыр. Вот ол үчүгэй посылы биһиги туһанаммыт билигин кинилэр баҕанааларын, кинилэр кыахтарын, кинилэр өйдөрүн бу Сахабыт сирин Россия вообще сайдарын туһугар ыытыахпытын наада. Ыччат правительствота биир сүрүн соругунан былааска бэлэм кадрдары уһуйан таһаарыы буолар. Билигин дойду президенэ Владимир Путин Уһук Илин регион сайдыытыгар болҕомтотун уурар, онон маннык тэрээһин регион сайдарыгар саҥа саҕахтары арыйыа. Лена Ефимова, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.